Дьэ үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн субуота күн үлэлиир өттүгэр үлэ нэдиэлэтэ түмүктэнэн, өрөбүл күннэр үүнэн, үөрүүлээх-көтүүлээх, сынньанар кэм кэлэн, үтүптэлэс тымныылаах ахсынньы ыйбытыгар дьэ дьиэҕэ-уокка мустан, бары түмсэн, көх-нэм буолар кэммит. Онтон мин буоллаҕына бүгүн дьэ бу эмиэ ситим нөҥүө Медитация диэни, сахалыы эттэххэ була турукка киирии диэни оҥоруохпун баҕарабын. Эһигини кытта бииргэ, көрөөччүлэрбин кытта кэнники холобура билигин бу мин оҥоро олоробун, онтон эһиги кэнники көрөр кэмҥитигэр эмиэ бу буолар түгэҥҥэ тиийэн кэлэҥҥит миигин кытта тэбис-тэҥҥэ оҥоруоххут диэн эрэнэн, итэҕэйэн. Ол иннинэ буоллаҕына бастаан кылгастык бу чэ бэйэбэр буола турар Көстүү туһунан этиэм, аҕыйах тылынан. Билигин мин аччыктыы сылдьабын, лечебное голодание диэн. Тохсус күнүм буолла бүгүн. Онно буоллаҕына ууттан атын тугу даҕаны киһи испэт, аһаабат. Маны мин YouTube нөҥүө диэн киэҥ эйгэҕэ билигин таһаарар быраабым суох дии саныыбын. Бу манна билбиппин, көрбүппүн. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына бу төһөтүн да иһин сүрдээх бэйэтэ уратылардаах, хас биирдии киһиэхэ туһунан тосхоллоох, ол иһин буоллаҕына хайаан даҕаны уһун кэмҥэ аччыктыыр буоллахха медицинскэй көрүүгэ-харайыыга билигин онно клиникалар бааллар. Ол нөҥүө ыраастанар ордук. Мин балай даҕаны элбэхтик үөрэттим уонна да бу иннинэ бэйэм элбэхтэ хаста даҕаны аччыктаабыт киһибин, тыаҕа даҕаны хаамыталаабытым, аһа-үөлэ суох. Ол иһин арый даҕаны бэлэм буоламмын туругум игин үчүгэй, киһи чэпчиир. Уоннаттан кэнники кэминэн куртаҕым иһин ыарытыйар курдук буолбута, аспыт игин даҕаны билигин оччо үчүгэйэ суох буолуо, аһылык өттүн кыайан көрүммэт игин буолан хаалан. Эп уонна ол иһин ону эмтэнээри, ону көннөрүнээри. Уонна биир хаама сүрүнэ диэн буоллаҕына дьэ бу ахсынньы 21 күнүттэн саҕалаан астрологтар этэллэринэн уонна бэйэм куппуна сүрүйбүнэн да эрэйэрбинэн биһиги олох атын таһымҥа таххаара олоробут. Атын таһымҥа таххаара сылдьабыт. Ол таһыммыт диэн буоллаҕына оттон быһаччы этэллэринэн нууччалыы эттэххэ эпоха водолея диэн. Кураан кэмнэр бүтэннэр билигин дьэ уу уһута кэлиэхтээх диэн, элбэх уу уһута кэлиэхтээх, элбэх уу баар буолуохтаах диэн билгэлииллэр, көрөллөр. Мин даҕаны хайдах эрэ диэн мэһэрэйэбин. Уонна уу хаачыстыбата киһиэхэ баар буолуохтаах диэн. Ол аата киһи билигин дьэ бу хара күүһэ маннык олох били урут хара күүспүтүнэн, волябытынан, тулуурбутунан сылдьар эбит буоллахпытына, ол билигин үлэлээбэт, ол билигин төттөрүтүн алдьатыылаах буолар диэн. Эппит-сииммит ону тулуйбат буолан хаалар диэн. Ол иһин дьэ уу курдук сымнаҕас, уу курдук иҥнигэһэ-толлугаһа суох киириилээх-тахсыылаах буолуохтаах кэриҥнээхпит диэн биһиги билигин өйдүөх тустаахпыт. Дьэ ол эмиэ бэйэтэ туһугар үлэ, хас биирдии киһиэхэ иннэ сүрдээх улахан уларыйыылар эрэйиллэллэр хас биирдии киһиттэн. Ону оттон бу кэнниттэн өссө ити күммүтүгэр эмиэ эстиилэр буола тураллар. Нэгир энергия өссө күүһүрүө дииллэр. Ол күүһүрэн биэрдэҕинэ бу биһи санаа эйгэтигэр наһаа түргэтээн хаалбыт тэтиммит. Ол күүһүрбүт энергияны кытта сөп түбэспэккэ дьэ өлүү-сүтүү, ыалдьыы, бараныы элбиэн сөп диэн. Ити куһаҕан өттүгэр билгэлээһин диэн буолбатах. Ити көннөрү хэрэтии диэн. Ол иһин хас биирдии киһи мин куруук ытта бу устар устууларбар этэ сатыыбын. Хас биирдии киһи билигин бэйэтин бэйэтэ көрүнэр кэмэ кэллэ, һэлээннэнэр кэм бүттэ. Атын киһиэхэ кыыһыран, тымтан, атын дьоҥҥо улуутумсуйан, атын дьоҥҥо бэйэни көрдөрө сатаан, киһи кылгас үйэлэнэр, быстах дьылҕаланар кэмэ кэллэ диэн. Оннук уһаабат кэм кэмми кэллэ. Ол иһин буоллаҕына хайдара арыый даҕаны түспэтийэн, бэйэ туһугар болҕомто ууран, ылсан, ылынан Бу биһи эппитигэр-иһиммитигэр, куппутугар-сүрбүтүгэр урукку курдук буолбатах, уруккутаар хас эмэ төгүл улахан болҕомтону уурар кэммит кэллэ. Ол иһин дьэ биһи Билигин олох атын саҥалыы сыһыаҥҥа киириэхтээхпит, эппитигэр иһиммитигэр хайдах эрэ ити бэйэбит өбүгэлэрбит биһиэхэ биэрэн хаалларбыт үгэстэрин сөргүтэн, аныгы олоххо сөп түбэһиннэрэн, ол албастарынан, ол хаарыан үтүө билиилэринэн эппити-сииммити сымнатан, бу нэдиэлэ устата күүрэн хаалбыт күүрүүлэргитин ыытан, көхсүгүтүн кэҥэтэн, биллэн туран үлэ диэн үлэ, кэлиилээх-барыылаах, ардыгар үтүһүүлээх-анньыһыылаах, ордук санаһыылаах, хайаан даҕаны киириилээх-тахсыылаах буолар. Олох аҕыйах дьоҥҥо мин көрдөхпүнэ уу нуһараҥ, туох даҕаны хамсаабат, олох санаатын хоту үлэлээх буолаллар. Онтон уопсай үлэҕэ үлэлиир буоллаххына, биллэн туран, ким эрэ халҕалтытыгар киирэн, ким эрэ көрүүтүгэр-харайыытыгар дуу, көрүүтүгэр-истиитигэр, хонтуруолугар диэн нууччалыы эттэххэ киирэн киһи көҥүлэ күөмчүлэнэр, игин курдук сананар. Ол иһин киһи ыгыллан хаалар. Ол иһин билигин бу манна олорон эрэммит бу аал уоппут аттыгар уотун билиин арыый сөҕүрүйэн, чоҕуран уҕараабыт, арыллыбыт кэмигэр Уоскуйуоххайын, холкутуоххайын ол туһугар бу видеоны ылаҥҥын эн аҥардас тугу эрэ дьарыктана сылдьан дуу, эбэтэр кэлэ-бара сылдьан дуу көрөөрү гыммыт буоллаххына, кэнники көрүөм диэҥҥин хааллараҥҥын, нус-хас, олох чуумпу сиргэ олорон эрэҥҥин бэйэҕэр туһалаах буоллун диэн туһанаата. Дьэ, ыксааман тиэтэйимэҥ, төрүт олох. Бу Арчы диэн от өбүгэлэрбит дойдутуттан Алтайтан кэлбитэ. Отунан буруолатан, арчылаан Бу от тибиһи кытыаммытыа майгынныыр. Аны хомуйаллара эмиэ бэйэтэ туспа иһиэрдээх-туомнаах ый үүнэр кэмигэр эр дьон тахан хомуйаллар. Дьэ бу буруо тулалыыр эйгэни ыраастаан, сымнатан, эйиигин бу түргэн тэтимнээх ыксал, бохсол аргыстаах дьон эргэ эйгэтиттэн таһааран, айылҕаҕар көтөҕөн аҕалан, төттөрү олордон, ийэ айылҕа барахсан бигиир, таптыыр, көмүскүүр, хараһыйар, угуттуур сылаас тыыныгар бигэтэн, эт эккин, эт эккин барытын босхолоон, сүнньүгүн, атаххын, хараххын симэн, өйдөөн көр мэйиигин. Эбиһи ити дьон эйгэтигэр киирэн хааламмыт бииртэн биир быыстала суох түбүгү өрө туппут эйгэҕэ киирэммит ол сырсыытыгар, ол ухханыгар бэйэбит да билбэппитинэн бу нэдиэлэ устата, ый устата, сыл устата өйбүт-санаабыт наһаа түргэтээн хаалар. Ол иһин буоллаҕына бииртэн биир санаалар быыстала суох өр тоҥоойутун курдук, ньаалаҕай курдук олох кэлэн сабыта сыста тураллар. Онтон быыһанар суол диэн биир баар. Эккэр-сииҥҥэр төннөн кэл. Атаҕын тилэҕинэн сири бигээн көр, сири ийэҕин. Нохтоллоох тойон сүрэххин арыйан, хайҕахтаах хара быаргы сымнатан, дьиэҕэр уоккар буоллаххына, дьиэлээх уоттаах киһи сиэринэн дьоһуннуу холкутук туттан. Нэдиэлэ устата үөрэнэн хаалбычча ким эрэ билин ыҥырыа, ким эрэ билигин эмэлиэ диэн куттаммакка, эн дьиэҥ диэн эн дурдаҥ-хаххаҥ, эн төһүү күүһүҥ күүс-уох ылынар көмүс ньээкэ уйан, ол иһин дьонно олороҥҥун холкутук-холкутук тыын. Ол тыынарыҥ уһуутааһын буолбатын, ол эрэн ис-искиттэн ыытан, өрөһөҕүн босхо ыытан, тараһаҕын сымнатан, тыынар тыыныҥ бэрт сылаастык, холкутук, дьэ бу нэдиэлэ устата мунньубут араас санааҕын-онооҕун Араас дьон тыынын киллэрэн кэбиспитиҥ, хатаан таһаарбатаҕын, сатаан эппэтэҕин, хатаан утарыласпатаҕын, эбэтэр хатаан аһардыбатаҕын, хаалан хаалбыт буоллаҕына, таххан барарын туһугар ис-искиттэн иэйэн-куойан, сымнаан-холкутаан, арыллан биэр. Дьэ ол арылларын туһугар буоллаҕына, Ис-искиттэн итэҕэйэн, эрэнэн, кимиэхэ эрэ атыҥҥа буолбатах, тус бэйэн олоххор эрэнэн итэҕэйэн, бу олох устун айаннаан иһэр айанньыт буолаҥҥын, араас очуру көрсөҥҥүн, түһүүлэри-таххыылары билэҥҥин, Араас эйгэлэргэ киирэн таххаҥҥын, уол оҕо буолан, кыыс оҕо буолан, орто дойдуга кэлэн, элбэҕи билэн-көрөн, амсайан, ситэн-хотон истэҕин. Дьэ ол устатын тухары төһөнөн эн сымнаан иһэҕин даҕаны, оччонон эн айыыһыттарыҥ, эйиин көрөр-истэр күүстэриҥ аттыгар буолан, арылы-маҥан халлаан аҕалаах буолар этибит диэн өйдөөн-санаан, бэйэҥ хараххын симэн олороҥҥун арылы-маҥан халлаан диэки көтөҕүллэҥҥин, Сир ийэ оҕото буолаҥҥын, сиртэн силистэнэҥҥин, күн айыы оҕото буолаҥҥын, күн диэки талаһаҥҥын, орто дойду оҕото буолаҥҥын, ортотун тутаҥҥын, үлэлиир-хамсыыр, айар-тутар, булар-талар туһугар эккин-сииҥҥин сымнаттаҕын буоллун. Куккун-сүргүн бөҕөргөттөҕүм буоллун, барыҥ барыта эрэллээх, итэҕэллээх, иэйиилээх, астыныылаах буолан сымнаҕыс сымнаҕас турук эйиэхэ кэллин. Биэтэккэ түһээри турар сүүрүк ат курдук өрө көрөн кэбиспит өйүҥ-санааҥ уоскуйан, сүрэҕиҥ ардыгар тиргэҕэ анньыбыт туллук курдук долгуйар, куттанар кэмнэргэр тилигирии мөхсүбүтэ тэтимин булан, Үгүс элбэх бүтэн биэрбэт түбүктэргэ баттатан, охтоллоох төһө сүрэҕим барахсан сытан хаалбыт буоллаҕына, оннун булан, сүрэ көнөн, бары барыта оруннаннуор түстүн. Ханна эрэ хабараан хапсыһыыларга дуу, эбэтэр хадьыр сыһыаҥҥа хардаран дуу, хайҕахтаах хара быарын хам тутан кэбиспит буоллаҕына, уоскуйан, сымнаан, тэнийэн биэрдин. Нооруҥ бараххан, эн кыһаллар-мүһэллэр, барыны бары өһөккө оҥоро сатыыргыттан өрө күүрэн хаалбыта. Дуоһуйуу туругун билэн, уоскуйдум, сынньанным диэн тэнийэн биэрдим. Эйиэхэ туох да куттал суоһаабат. Эйиэхэ субу билигин ким даҕаны өһөөбөт, ким даҕаны эйигин баттыы хамнара сатаабат. Ол иһин эйэлээх кэм оҕото буолаҥҥын, хабаххын босхо ыытаҥҥын, хабаххар хааламмыт хараҥа кутталлары аһардаҥҥын. Тилэххинэн толору үктэммит, атаххынан ыытаҥҥын, сири ийэни кытта иһилискин өссө дириҥэттэҕин буоллун. Дьоо курдук олорон эрэҥҥин, олоҥхолоох ахсынньы ыйга халлаан оройо арыллан турдаҕына, үөһээ эйгэлэргэ көтөн таххаҥҥын, көҥүл киһи буолаҥҥын, үрдүкү кудул куйаар иэнэ кэйээрэ биллибэт киэҥ киэлититтэн күүс-уох ылаҥҥын, көҥүлгүн тутаҥҥын, тымныыгын таһаараҥҥын, аан ийэ дойдугун үөһэттэн көрөҥҥүн, туох баар анаархабылгын барытын ыытаҥҥын, сылааҕын тэбээҥҥин, һынньаннаҕын буолуохтун. Уоскуй, сымнаах, холкута, тэнийэн биэр. Ассыын эмиэ өрөөн һынньанан, уоскуйан тэнийэн. Өйүүн үлэ киһитэ буоллаххына, эмиэ үлэ оргуйар үөһүгэр үөрэ-көтө киирэн. Сынньаммыт, күүстээх-уохтаах киһи үлэттэн хаһан даҕаны саллан-толлон турбат. Үлэ үөрүүтүн, үлэ дьолун дьиҥ этинэн-хаанынан билэр. Чиэс, бочуот нөҥүө буолбакка, үп-харчы эрэ нөҥүө буолбакка, дьиҥ-чахчы дьонноох буоламмын үлэлии сылдьабын. Үлэлээх буоламмын хамсана сылдьабын диэн долоҕойугар түһэн, истиҥник ылынан, үлэлиир үлэтин букатын атыннык көрөр буолар. Ол эрэн ол туһунан билигин олус дириҥник санаама, бэттэх кэл, эккэр-сииҥҥэр, кудул куйааргар, сир ийэҕэр, сайынын суугунуур, билигин буоллаҕына мутук тостор томороон тымныылаах айылҕаҕар, айылҕа оҕото буолаҥҥын, Чоҥолох алааска кыстык уунһаҕа Саха балаҕанын иһигэр, саха дьиэтин иһигэр олохтоох. Олорон ааспыт өбүгэҥ дьиҥ-чахчы көҥүл туругун билэн, төһө даҕаны кыһарханнаах олохтоннор, төһө даҕаны кыаммат-түгэммэт буоллар, аһаҕас сүрэҕин дьоҥҥо итии эйэҕэс сыһыанын, сылаас, сымнаҕас санаатын бука барытын бэйэҕэр тилиннэр. Ама даҕаны аныгы хаҕыс олох буоллар, бука бары хахай тириитин кэтэн кэбистэхпитинэ, уодаһынна уордаах буоллахпытына, бэйэбитигэр охсуулаах курдук буолсу, арай дьэ көрдөххө бэйэбитигэр алдьатыылаах буолсу. Ол иһин ойуурдаах куба охтубат, дьонноох киһи тутайбат, дьонуҥ диэки таптыыр хараххынан көрөн, дьиэҥ иһиҥ сылаас, илгэлээх итии тыынынан толорон, холкутук-холкутук тыынан биэр. Хобо чуораан чугдаара тыаһаатын Үтүө тыына айылҕа барахсан үтүө тыына өлбөйдөөн биэрдин. Куттана олорума, эрэнэ олорума, чуҥнуу маныы олорума, ити кэмэлдьигин хаалларан, дойдулаах иһигин Дьоһун буол, Сирдээх-уоттаах киһигин, тирэхтээх буол. Холкутук тыынан, дорҕоонноохтук хаҥаран, бааргын биллэрэн, олох оргуйа турар үөһүгэр куруук баар буолан, сылааска бигэтэн, сылаархаан хаалбакка Итиигэ бигэтэн, иэримэ дьиэҕэр бүгэн хаалбакка, киирэн-таххан, булан-талан, көрөн-истэн, бааттаах буол, байанайдаах буол, күүстээх буол, кыахтаах буол. Дьэ, ити курдук этэҥҥэ буолуҥ. Аныскы көрсүөххэ дылы.